Genesis bung 4 na thu a hin kalung ahung khoi tan ahi. Kihoupina tobang kaja tan ahi. Lai hung sim jeng katin. Themthem lou tah kahung sim jeng ding ahi. Lai hi Genesis bung 4 chang 3 ga pan inge. Phat phabep jouvin Kain chu alou su alho ga ahin pon Pakai a kilhaina ahung sem tai. Abel in jong akelngoi apeng masa lah a, athao pen chu ahin choiyin ahile, Pakai hin Abel lamjo aven, athilto jong asanpeh tan, Kain vang chun akhohsah tapon, athilto jong avetpeh tapoi. Hijeh chun Kain hatah in alunghangin akaiku jengin ahi. Chuphat in Pakai jong Kain jah a, ipi dinga nang le nang kilunghang nahi a, hijongle ibola kaiku jeng nahim? Chang 7 a, phatah a nabol a ahile nakichoisang da ding ham? Amavang phatah a nabol lou a ahile chonsen kotphunga nachang lhi jinge. Nangma suhngoi jeng dinga nagot ahin, ahivangin nangman achunga vai nahom ding ahi, ati, atipeh e. I Bible simna Pathen phattheiboh piu hen lang. Chulai hin phatah a bol hi angai e ti, pate hi, men khat hi jeng tauvin. Insunga chun mopohna, kei jong amen kahi, insunga dinga chun. Ahile, nangho jong nahi sohkei nahi, insunga hi chun nute jong hi apoimo lheh nan, pate hi apoimo dehset nati pa chu, ahin kaga lunggel jong hi. Hichun numei chapang lah a soi sangin pate chu umna hin kisei le phan kiti chu kalung hin akilang lheh jengin ahi. Hia chu pate kikhopna in lhom jong leu hen, pa khat chu insunga in charge, chule, a head, alupchang pen tah, head of department lah a chu eiho chu ihi jeng tauvin ahi. Phatah a bol loi jong um utin, phamang lou a bol loi um utin, min ape nai tia, khalvom te pun. Khaolang nu neh ding, khaolang pa neh ding atia, aga sem u, asagobu aneh thei lou pi, Lenchonghoi toh, ana thi apot na ti dan tobang a chu. Lenchonghoi in abol bol, aga bol tobang, mi bol bol a bol kha jong hi, tijat um tah khat ahin. Hichun lai vel kangaito le, pate hon ihetsau ahi, ijuisau jong ahi nai. Ahivang kalunggil a hin nasatah in acham in, phatah a nabol a ahile kichoisang da ham? Ahivang phalou tah a nabol a ahile, abol dan vang chu apha behseh lou hi ahi. Ga gel leu chun, Kain hin abol hi pha behseh lou hi. Ahivangin apha pen jong chu hi maithei, hilou maithei ahi. Phatah a vang abol lou hi ngei ding ahin, hia chu asan jong asan lou hi ahi. Ti chu akimun ahi. Chuphat in Pakai in jong Kain lam ahin ven, ipi dia nang le nang kilunghan a, chutia kaiku jeng nahim? Phatah a nabol a le kichoisang da ding nahim, atin ahi. Choisangna le suhnemna chu Pathen in eiho a koi ati khat jong chu akicheh kit in ahi. Iga gel a ahile, Pathen a na um ho, ahilouleh lekhabu kaga simna ho, thusoh dangdang ahin, Mizoram chun 1968, 69 ti vel a chun, agal ana bolnauva kona chun, nasatah mai in sorkar ochat jong hin, sorkar in state, full state chu apetan ti chu akimun ahi. Hiche masanga chun Rajiv Gandhi ahungin, alim a jong kimun ahi, chulai a chun. Tua hi, eihon phone changkang tah ding a chu umlou lai ahi. Achun, namlhah hin chang Aizawl a lut in namlhah jong anei un. Changmai anen ahi. Changmai chu lai tah in changmai anen. Akhantou lou dan chu Aizawl lang chu bi akikhun ahi. Eiho tobang bep hin langvah in bep heh phun amin bi toh kihal jeng jong ahi, chulai chu. Aga khantou dan chu. Janha Aizawl, tuna Aizawl kiti khat chu hung soh kit in ahi. Tunlai chanchin kalahna chun, kavel sim kit le kalunga hoitah khat aumin ahi. Tuna Aizawl, janha Aizawl, tuna Aizawl ti chu khantou chu, chuti chu jeng ahi. Tah chu kiphelha a song in la, bi in jong chu, tah half wall ahung so, half wall hong chu building ahung so a tah chu. Amahon athupi pen, amahon assembly anei nau, assembly chu mi 40 ahin, MLA ho, ihetsa ma bang chun. 40 ho chun, hita chu nasatah mai kitepna nei uva, kan ram Christa kan pe, ati uva. Agam u chu Christa ape uva, athu a kanung uve. Kathu a nung ding kakitep uve, ati uva. Hita chu um jing ahin. A in chen lou chen u tua Aizawl kiti bang chu London tobang khat na chu um jing ahi. Ti ho chu kaga ngaito le. Ale eiho le Pathen hung hou cheh cheh iti dan tam, ti ho chu kaga ngaito le ahin ahi. Hiche na jing a chun, mi chanchin ngen chang kasei di dan in aumin. Ahin, eiho jong, kei jong kalunggel hi, Pathen a kisuhdihna, phatah a nabol a ahile kichoisang da ding ahi, ati hi. Kalung hin alut mama jeng in. Phatah maiya Pathen ana kihou ho hi kangaito le, choisangna amu cheh uve ti thei khat in aumin ahi. Hetsa sa ngen u kasei ding ahin. 1767 a chun American, England a kon independent amu in. Amu jou a hin mi 130 chu phatah maiya Pathen chamlhat tah a houna diu akingaito uvin. Ahin Pathen hi lunglut tah maiya ahou tah bou chu hi jeng ahi. Khel a hou di dan khat jong chu umlou jeng a chu hi ahin. Ache lai vel a chun akhantou dan chu iheuvin, kei san ahet cheh diu ahin. Ahivang tu hian kasei nom pen chu chu jong chu ahi deh pon ahi. Phatah a abol pau chu kasei nom jou ahi. Phatah a abol un amaho hin. Mihon kidang asah u hi ahi. French a gam a journalist chun thusoh a kasimdoh ahi, kei hetna hi naisai lou ahi. Journalist khat chun hitin asei in ahi. America iti dan a tabang ho khangtou va, hita chu. Hi super power a, hita khu vaihomna jouse amaho khut na um jeng tam ti hi kum thum tabang kave atin ahi, thusoh a chun. Kaga simdoh ni a chun kalung akhoi mama jeng ahi. Achun agam u jong chu la, chuti lam lam a gam pha pun pon gam tho ahin. Gam phatah a um pon ahi, atin ahi. Politics lam a jong chuti lam lam a sang jong akhen them jong umlou ahi. Ti chu la kamun ahi, atin ahi ama chun. French gam a journalist pa thusei chu. Houbung gam a um e ti kahen ahi. Kum thumna chun houbung gam a um ahi, kijen ten kahe a, hausatnau ahi atin ahi. Hichu houbung thunoi a um e ti jong hilou. Lai hi gelkhel jong baitah ahi, houbung gam a um e ti jeng pa chu. Houbung thunoi a um e ti ahi ama chun. Ahivang sorkar houbung thunoi a um deh pon. Ahivang sorkar chun houbung hi nasatah mai in ason in. Hitabang kison to dan kithulah tah mai a umnau pa chu ahi jon ahi. Lamkhat a igel a ahile. Amaho hin sum ho asem ho jong ihesoh kei ahi, dollar ho. Dollar chunga kijih ho jong chu iheuvin ahi. Hiti ho jouse chu ingaito ahile, Pathen phatah mai a nahou a, Pathen a phatah mai a kipehna kiti hin, Pathen achoisang cheh cheh ti vang hi kalung a hin aum in ahi. Hichun pate ho kigel phat ding chu kei jong kahi, kihe chu lah chun kei jong kakihilna dan in kagel a, kei hin kajosa kasei hi naisai pon ahi. Soma khat jong hi ipeh u vantang ahitan. Ahivang phatah mai a bol angai. Pate ho. Soma khat hi, soma khat ipeh le hi jeng a chu lem ti jeng thei pon ahi. Phatah hung sei, hung sim, hung bol a chun, lhoh nei jong ngai e, tin kagel ahi. Memory pha hung nei ngai, ama diary book nei ho vang chun, nakisut ji ding jong tahsan um in ahi. Insunga jong hin, nu changkang manglou ho chu, haimil lem lum jeng hi ahi. Amavang nu changkang deu nei ho, lekha sim ho, lekha them deu ho vang chu, soma khat chu ga boipi talut jong chu ahi deh ahin ahi. Avang nu changkang lou keiho tabang, loinu nei chu, lekha jong ha jih thei be lou, memory jong hoi talou ho chu, kithopi hat lou a chu thei lou khat jong chu hi kit ahi. Hitabang khat chu ahi chun phatah a nabol a ahile kichoisang da ding ahi. Ti hi kalungsunga hin aging thim jing jeng ahi. Phatah mai a, thusei tu ho, iga gel a ahile, C.V. John thusei chu, Laiya ucha thol a hon khat vei gun tah in ka ga ngai in ahi. Aman asoi kahet chu kahaimil thei lou khat aum in ahi. Churachandpur a kache chun Bharati kanei tahih in. Kaloinun Bharati nei ngen te iti ahin, ken la neilou. Ama jong chun nei inte iti, kei kakiging sa tutu in. Jun tah in ana jun kaga tah in bus a hung in kakham kalut lhon jeng le. Bus neipa te conductor chun, tom lama kon bhara hon dong tan, ipi kapeh ding tam kati. Kaloinu kaga doh le sum, siki jong kaku poi. Kei jong siki jong kaku lou hi ti lai. Selman a kum ding kahi ve kho poi. Selmat kalhun te jole kamel het ho ga kum katin te jole pehsah nang tin. Tabang khoma chu vaicha kahi tin hi. Ale, so, tolom kapeh jong le cheng khat po, makhai po kapeh jat in ahi. Chulai vel chu kangaito a le, tolom peh jong hi. Kei jong chu a kakitildohna khat chu aum in ahi. Ale, naneina chunga, ama vang chun anei lou jong chu inte. Tolom ho som a khat ho jong phatah mai in peh ding dol ho kahung pe tan, ati ahi. Ale, tunang Pathen eichoisang tai. Eichoisang in, South India a ka in khung vel, ka e in jong khu. Tua a school in u, dosang lam sang a khu loupi jo ahi. Lian jong, lian jo ahi ka bathroom ho, ka latrine ho, hung ve vin, ati hel in ahi. Ati la chun dinmun nem tah, bhara neilou. Avah lele pa chu kahin, kahon nei, hitobang a phatah mai a kahung peh phet na chun, hitobang chun Pathen in eichoisang in ahi, ti chu asei in ahi. Abol phatah tah i um diu katahsan in, abol phamang lou jong i um diu katahsan in, khat le ni in i um dan u i khel jong leu, lah min te tia kagel ding ahi. Ibon in bol pha lou soh kei ding jong katahsan in, bol pha soh kei ding jong katahsan deh pon ahi. Hijeh chun, Moleng Kong chun, asei kit na chun, aman ipi asei em tile, meihol ajoh lai thu aga sei in ahi. Meihol kajoh lai a chun, thilpeh ho, apeh chat vai dan thu asei in. Ale, meihol jong tin som le tin ni kapoi tin, athusei khu kavet le ken tin ko a kana het le. Tulai a thusei kaga ngai lha, tin som le tin ni kapoi tin. Hiche chun kanun nahat tave eitin. Hiche tabang in a hin kicheng mong mong te ti jong kakiginchat e, nechang umlou ahi tin building Pathen henga apeh ni a chun. Ama chun. Hiche masanga thil umdan ho jong a Pathen natong chu kahi nan. Ahivangin thilpeh lama hung kachao mama in. Tolom ho, peh ding dol ho, kape chavai ati ahi. Achu ahun peh tah tah phat a Pathen achoisang dan chu aman jong asei in. Hiche in tabang a hin kicheng inte tina nechang kanei lou ahi. Ahivangin tabang hin Pathen in eiga peh hi kakipana lom lom e tin amitlhi put tut tut in asei in ahi. Hiche ingaito le sopite ho. Kangaito jeh in kei jong kalungthim pate ho ahiuvin, haosa kikhopna jong kasei nom chu ahi. Haosa kikhop teng le mi tamtah pate chu kikouna khat jong chu ahi jeh chun. Ibol khel hi um ngei inte. Soma khat lama hin. Pathen in Malaki chu la phatah a isim le ihet cheh un. Phatah a bol ding ahi dan ho chu akihen ahi. Phatah a nabol a ahile kachoisang da ding ham. Phalou tah a nabol a ahile, chonsetna in kotkha bul a nachang lhin, achang lhin aman ngei jengin, ajing hilou kit dungvel a chun anaopa athat jeng ati khat jong chu imu uvin. Peh cheh cheh a chun, igel a ahile, tujan phat jong hin napeh phat na em, phatah a nabol nam ti hi pate ho. Ga ngaito veng mai te, notthap abai abai hi ahi. Loinu ngansi a, ahilou le, eima jong tita chu. Phatah a, akilakah san gel a, hun bol kiti pa chu, thil poimo tah ahi. Ti hi, kasei nom chu hi ahi. Tu phat hin. Hichun, mi ana hi masa ho chu, kaga ven, thusei ho, alasah ho, kaga vet teng chule. Chun kalung jong akhoi mama jeng, kei jong eitong kha lheh jeng ahi. Bunglen Kong te ho loi, tua Pathen amanchah a thi jong thi ta. Hiche laiya, hol joh kiti chu, eiho sanga nem jo ahi. Ti ding khat e, eihon hol ijoh pouvin ahi. Hol ana joh a. Ahivangin phatah mai a hung kipeh a Pathen ati banga chu ahun bol phet na. Pathen ahun choisang a, vannoi het khat jong hita. Solfa aga jil a Aizawl a, Aizawl a solfa jilna hung chomkhat chu, hita chun jengin ka um in ahi, atin ahi. Ajenna kon ahung pha kit na, ajil phat kit na, a in a lou dalha a, aloinu jong himo chipchep khat jong hi thou ahi, alim jong khu ivet na ahile. Hitobang koma chu a in a lou, genthei tah dalha a, gentheina hi, gentheina kato jouse Pathen in eisah ahitai, ana ti jel thei ahi. Pathen a dinga tah chu va a, chu phatah mai hung kimang pha a, soma khat jong phatah a pe a, pe di dol ho jong hi, aga pe ho. Ti bang chu ka ngaito le, abol pha ho vang Pathen achoisang in. Tujan phat na pate ho, thilpeh lam hin kigel pha kit ute, ti chu ka seinom khat chu ahi e. Hia chun, chulai a France gam a journalist in asei jong hi dih inte katin ahi. Houbung gam a um in ahi, ahaosatnau chu. America te haosatna hi houbung gam a um ahi, ana tin ahi. Hei, a note chunga chun, "In God we trust," atin ahi. Ti chu, na he uvin atin, lekha them ho chu na he cheh un. Pathen a kingap ngam dan u chu. Atobang a chu, a dollar chung uva jong Pathen a tahsan det dan u, akingap dan u chu, asei jeng u chu, ngam u chu hi ahin. Eiho jong hin, gentheina jong hin, itobang chan em, ti ho. Ale, tun jong, tolom ihung choi un, kipa um in ahi. Loi khat chun, tolom thilpeh mong mong chunga chun ga kisoi bang tale. Ikho uva hin, pachat um tah tah um in ahi. Abang le 50 note cheng